Ripengrang, da·alde anga me·a sandina gita am·enga. Wa·nok me·a ong·ja, me·a sandigenba wa·tre me·ako sandina gita am·enga. Ian bilsi gimik wa·nok me·ako cha·a be·ek piljok. Unigimin wa·nokna batede wa·tre me·a dal·dale den·korange, dal·dale raprake, song·e cha·na ba rite cha·narangba namatabamo. Beben toade wa·nok tobata indimaba ian rite cha·narangde wa·tre me·a ga·subatska. Unigimin ia nok kosakchiko ra·na re·baengaro. Abimangni rubber bagan ia nok kosak. Nokde ua. Aro iachi nikatgen, o nok ge·sa nikatenggipade, uade ademangni nokska. Ademangni nok. Nagenba iachiko ra·gen me·ade iachiko. Debe ia ka·majolode wa·tre komia, ua kosakchi bakasa wa·tre bang·aro, neng ia gita gurai re·angna gita nanggen. Ia me·a maiba donga, wa·girangde, indiba wa·gikode cha·kalja bang·batan chingode. Na·songchi cha·ma cha·jama. Ia wa·gide dal·dala me·a donga, indiba wa·gikode chingode cha·breja. Ia bong·ani ma·silde. Iara maichim iara, mai bolchimsi iara. Gualpiljokde bimingkonikode. Maiba, maiba mingchim. Agachi, agachi. Agachi ia. Neng ripengrang ia me·a. Ia me·a nikjok. Aro bang·a me·ade. Wa·tre grip se iade. Wa·tre grim nibo wa·tre grim ong·oba dal·daljani me·ade. Asol bipangan chonchona, nakenba wa·gi ia me·a gimikan chonchona nibojok. Da·ode anga iako pe·gake, pe·gake ra·gnok. Nibo pe·jok nake. Rang donga, ra·gen ua gimikkon. Watjawa, indiba iako bitrurang nangenga dangade. Ga·chipchipe re·na nangenga. Asol ia o·chipgijagipa burung asolde. Burung dong·gisim ia bagan. Indiba baganna gisik nangkalgijagiparang. Ni bagan aro gipin jawa sangni dong·ja iaban. Ia ge·gni ong·a da·ode. Ai, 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 naptomangenga. Gitchiasa ia nake baganna gisik nanggijagiparangni bagan nake napna nangode. Kosto ong·a. Nibo ian burung dikarangko bitrutunarang nanga. Den·jok ia. Betagi gapingjok. Ge·gittam gapingjokkon. Ia ge·gittam gapingjok, ge·gittam. Bata ge·e den·na nanggenina. Man·dikenga re·nan, re·tojaenga. Asole blok ka·a daka, nakperang inibo, samching bolching, iako bitrutuna man·dik manchi nikenga. Tadi ia jakasichipaka, angni jakasichipakasa wa·tre bang·gipa. Ia chiri angnichim. Nakenba ripengrang ia den·bajok da·ode. Ia mangmangko den·oan burung bitrame, burung bitsiksakenba naklai ding·jok, kamchirang rorot plengjok. Nakenba iano me·a total 13 donga. Nikoara den·petpetbana skaijok. Nikrikrik, den·rikrik dakna skaia, pangna me·a ra·rongjaemingkon. Nakenba ian da·ode iako nokchi ra·angenba bigil gale donaignokmo. Iano totalde ge·13 donga. Ian ia bilside ian skanggipa wa·tre me·ako cha·gen, iakon. Ian pangnan bajalniko ra·e ra·e cha·a. Ian bang·gijarangkoba 50, 60rangkomaba ritchaprak brena nanga chingode bajaleng jengmo. Aroba ian bilsi gimik cha·a, nimaba wa·nok me·akosa cha·rongaia. Maina wa·nok me·akosa palamo. Unigimin usi bre cha·anigimin wa·nok me·ako cha·a. Indiba ian dal·dale den·ko rake, pitko rake, rite, song·e cha·nade, ia wa·tre me·asa tobatababo nambata toaia. Indiba ian wa·nokrangde dal·dale den·ko rake, pitko rake, song·echim ong·ode ian me·a biba man·aia. Indiba chonchone ian maiba song·echim ong·ode uan tobatskaamo wa·nok me·an. Indiba dal·dale song·na sikgenchim ong·ode ian wa·tre me·an tobatska. Unigimin anga dal·e ian an·tang jakchimancha ra·a. Pangnande ian tangkachi, tangkachi, tangkachimo. Dengan dal·de iako su·srangaignok dal·de. Gangguaba bang·a nakple. Me·a ra·mitingo nakple ganggua chikjok. Gangguna alduna nangjok nakple. Nena, ripengrang. Re·ba gital ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·e donangna gualnabe, angni gital gital vlog-rangko niksona man·na gita mo. Nagenba video-ko namnikgenchim ong·ode, like-ba ka·atna gualnabe. Nagen hai, an·ching da·ode ian me·a oarangko, su·srangarangko niangskaignok mo. Ian chel·a burungchikoba re·angja. Nibo ian nok kosakoniko ra·a. Ianiko. Ia da·ode ia ra·bajok. Ian chide Sintex-ko. Iako skanggipa ochengaignok. Nagenba ripengrang, da·ode ian tariman·jok, gimik dakman·jok. Ian na·simangna chekchekarangkode na·simangna mesokatjaoahade. Nagenba ian, ianon bon·ataignok. Bye bye, nisogipa sakantikon.